Ustad Háled hoódde Cék Burhán Safi solai diyé. Tui añáráre kol gorí hoós de, Cék Burhán Safi hoódde Ustad Háled loi ere Amir sáfor nezamoré báf óile héen hoós. Tui ukkor añáráre héen hoós na, Amir sáfor siṭore añáttu foron no mager héen hoós. Tui foron no magile Arkanor zobinot zagói na. Zendilla niki tuáñr bái Abu Ammar Jununi sáfe nizor koumolla Arkanor zobinot má ham goijjé, endilla tui ham gorgói. Keén óiye, hossófor dhikká kulor má dhim fari óre fanir má umboitó sór, ar tui Malaysiar zobinot má táki óre Arkanor zobinot má hókumot goittó sór de. E nalaik ókkol. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Keén asó Malaysiar gurufar báiyain ókkol? Añí aram así, onorá yó aram asó buli acá gorí. Hás gorí bidiyó banadde de Háfez Umar tuáñlla buli óre. E Háfez Umar, tui fonná foijjós de koumor thiañ loi óre, tonzimor thiañ loi óre. Háfez Umar, tui etó háfez óiye deri, toré tui sinós né, tor ucce tui sinós. Háfez Umar, tui Ruáingga koumor thiañ loi fonná fori bazi, añárar amiroré ziyólot gorá donor fore, tui ARSA tonzimoré báñgi óre lidar bonibolla sodde niki? E Háfez Umar, tui koumor thiañ loi fonná foijjós de fitina ín goríbolla niki? Malaysiattú honó ekkán tolla gorí bidiyó tulodde tui gile, tui hétarar hañsé zai óre matá zufuk goi. E Háfez Umar, tui fonná foijjós de fonná má no fos, matá zufai de Allar muntú, tui aijja siṭolla buli óre matá zufot. E nalaik. Tui hon zagar mazé boithók gorór, hon zagar mazé ki ki gorór, hín bekkún añáráttu zana asé. Malaysiar mazé añára eñtí boi táki boi táijjós niki? Tui hoódde Amir sáfor nezamoré báñgi féler. Cúdu nezam Malaysiar gín niki báñger de, edún decór mazé no báñger, edún decór kiyólla no mate, tottú kiyólla mata forer? Háfez Umar, tui zodi Allar rosté koumolla zodi ham goittí, siṭolla losé, thiañlla losé, tui Malaysiar zobinor mazé edún fosad no goittí. Ó mor Ruáingga báiyain ókkol, tuáñra zaga ba zagattún abas tuló, e nalaikolla buli óre. Zodi ki tuáñra Arkanor moidanor hókor tonzimoré soddo dekíle. E Háfez Umar, tui hoódde Amir sáfor nezamoré lari féler Ustad Hálede. Añár báiyain, añár egana guccí ókkol, aijja Arkanor mazé ham gorédde 2-3 bosór mulla. Aij foijjonto nizor baf maiyore yóre refugee kemot no deké. Nizor koumolla mehénnot gorédde. Amir sáfor nezamoré zorra borabor de no larer Ustad Hálede. Amir sáfe zendilla nezam banai di giyé, héndilla nezam mutabek solai zadde. Ó, tui arekkán hotá hoós de, Amir sáfolla ukil no dóre. Ukil dóijje buli tarattú duniya aga gure ngungur dóri dibo niki? ARSA tonzimor komandar ókkol toddilla bekuf de jahil buli táizo niki? Ar toddilla bekuf de jahil óito buli ARSA tonzim etodin baki no tákito. Tuáñra Amir sáfore surabolla buli óre Malaysiattú thiañ tuli óre ze ukil gán dórór, íba óilde furan maru, íba añárattú zana asé. Moidanor mazé honó hotá nái, oinno decór mazé honó hotá nái. Bajetor zimmadari lalosé Malaysiar mazé kiyólla fitina goródde? E fitina cíyor Háfez Umar, e gunda Hasan, keén óiye fola kuttar dóil gáu gagala goró Malaysiar zobinor mazé? Koumor thiañ aijjó háiya no niki? Tuáñra koumor amanotoré híyanot goródde Alla buli tuáñrattú zimmadari híyan lefélaiyé de. Zimmadari ennan tuáñra bafor dina zimmadari buli táizo niki? Zindigi bosór tuáñra fet solaitá. Koume thiañ de nizor rotor gamor bura félai utarala de de. Zine nizor koumor rait lodde hókolla Arkanor zobinor mazé larái gorér Mok loiyóre íinoré de de. Hétolla ne Arkan Rohingya Salvation Army ye din bodin Mok ókkolore mari mari jahannamot foóñsa der. Alhamdulillah. Añára tuáñra dekídde no ne, añárar báiyain ókkol cóhid ódde. E fitina cíyor Umar, e gunda Hasan, tuáñra aijja cóhid ókkolor loor mazé nun dháli dódde niki? Malaysiar zobinor mazé fosad gorí gorí. Maincór hóbora hóbor zoriya ere Malaysiar zobinor mazé añára fúnir. Añára zendilla Malaysiar zobinor mazé tor bafor dina sura banai ere hókumot goríbolla. Tui Arkan Rohingya Salvation Army re ar tarár sapotarore bigora faribó táizo niki? Añárar báiyain de groundottún fottí din hóbora hóbor zana. Amir sáfor nezam mutabek Mojlisor Surar mocuwara loiyóre Ustad Háled de Cék Burhán Safi solai di zar. Tui añárare kol gorí hoós de, Cék Burhán Safi de Ustad Háled loiyóre Amir sáfor nezamoré báñgi féler héen hoós. Tui ukkor añárare héen hoós na, Amir sáfor siṭore añáttu foron no mager héen hoós. Tottú foron no magile Arkanor zobinot zagói na. Zendilla niki tuáñr bái Abu Ammar Jununi sáfe nizor koumolla Arkanor zobinot má ham goijjé, endilla tui ham gorgói. Keén óiye, hossófor dhikká kulor má dhim fari óre fanir má umboitó sór, ar tui Malaysiar zobinot má táki óre Arkanor zobinot má hókumot goittó sór de. E nalaik ókkol, córom goron sa tuáñrattún, Malaysiar zobinor mazé kiyólla fitina goródde? Tuáñrattún cura foron no goittó gile Arkanor zobinot zai óre cura goró goi na. E begairot ókkol, tuáñra de siṭolla buli óre nizor imanot de bisi félaiba. Tuáñra cura loi óre añára koume ki hazi háitam? Tuáñra fottí mace mace thiañ tuli tuli 800, 1000 thiañ dóre beton hór. Ki goródde? Hín goródde ri? Añára no dekír niki Malaysiar mazé? Añára ete boi táki gori taró falla. Allar rosté tuáñra fitina gorí di félo. Tuáñra fitina gorí re kessú gorí no faribá de. Fura Rohingya koume hár ekkán zagattún e nalaik ókkolor uore abas tulo. Tuáñra etolla abas tulle de dekíle ete tuáñrare kol gorí gorí re beci meça kol deháibo. Saiyó tuáñra tará dukor mazé foribá saiyó. Zendilla niki Amuner Cóbaiye hókolla abas tullil, íbare kol gorí ore Háfez Umare meça bora dito saiyé. Íba manúic uba, zibá niki bútore mim fatar díkka tita, mukóttun meça rafor díkka, meça meça hotá kol hoi hoi tuáñra duk abas kol félaibo. E manúic inor duk abas man no foribá. Etolla buli hoóidde, hár ekkán zagattún etolla buli abas tulo. Añár hotágin buzí faijjó buli acá gorí. Nadi buli hoiyóre dawot diyé de asé. Toi endilla sabutor sáte uçí aibó incállah, muntu endilla morkozor torfóttu íbare dawot diyé de yián. Toi aiyó, aijjó Amir sáfor zaga yián háli asé, doroza kúla asé. Aái faribá, moidanot lamogói. aiyó zimma adai goró goi, zimma adai gorí faribá, ejazot asé en hoiyóre. Toi ibá eçé zoiya no, ibá Malaysiattú tákiyóre zimma adai goróiya. Toi eçé Malaysiar mazé zeduggún niki fitna fosad ókkol gorér, iín bekkún buzí faridde Amir sáfor bái ibáye gorédde. Ar oinno honokiyé no. Toi eçé uggúa Cáker buli hoiyóre hotá ziín hoiyé, iín sailam de íbar fañs borat gorí hotá, sair borat misá hotá. Ek borat hánik ekka ekka link asé de baijjá. Ek borat hánik no hásá no misá endilla mikká ariya. Endilla kessú hotá asé ek borat hánik. Ar sair borat misá hotá. Cákeror iín. Toi incállah entezar goró, gurúfor tamám sáñti ól, Cákeror iíno ekkuar bekkún, duniyar iín bekkún, ekkuar morkozor torfóttu elan hísafor uore endilla ekkán video ók, statement ók lami aibíya. Incállah. Toi báiyain, honikiyóttu ferecan ówa no foribó. Óde age zendilla accíla endilla táko. Toi hókkor jamaator sáñt do, aró faille bec bec gorí ze zentú faro entú modot goró. Kiyólla hoóidde óile, tonzim ibá báñgi zon goi mani, tonzim ibá sár haron mani fura Ruáingga dóngco ói zon goi. Toi tonzim ibá zodi sár haron mani fura Ruáingga ekkuare céc. Ruáinggar nam nicán ódde ekkuare miti zon goi. Toi yían no goríyo, honikiyé dilor mazé furidde ferecan no aníyo. Ar zodi tonzimor zetará moidanor mazé jahad, zuddó jahad gorí gorí óre hodún zimmadar adai gorédde asé, ítarattú zodi zimmadar bodola foredde óileyo, añár hotá óilde bodola foribó. Allar nobiye zodi jahator mazé endilla jahator zimmadar ókkol accíl de bodoillé de óile, toi añára ká bodoli no faittám. Toi añárar báiyain diyo bodoli faribó. Toi ar zimmadar uggúa example, ze honó uggúa manúic zimmadar accíl, Abu Majed zimmadar accíl dóro. Toi morkozor elan loi zodi Abu Majedore zimmadar félai diyóre ar uggúa zimmadar tulédde óile faribó. Toi Abu Majed zodi yíanor mazé zodi naras ódde óile, uldha hotá hoódde óile, yíanor mazé Abu Majed hoóde íba hosúr bonaibó. Yían ekkán báiyain, hotár mesal deháidde, uggúa maincór nam dóriyóre. Toi jahator mazé hámaka zimmadar ókkol bodola fore, bodola thaimor uore bodola foille bodola foribó, yíanor mazé honikiyé naras ói no faribó. Kiyá en hoilé decór kanunor mazé asé, duniyar kanunot asé, zimmadar ókkol bolo, endilla zimmadar uggúar zoriya zodi luksan aiyé de óile, hámaka zimmadar íba bodoli féla foribó, ar uggúa zimmadar tula foribó. Ar ze honó uggúa zimmadar asé, íbar duara kamiyab noór, bolke luksan ór, te íba zimmadar mazé rakíya faida yián asé né? Te ar uggúa zimmadar hámaka tula foribó. Endilla. Te yíanor mazé honikiyé naummid ói no fariyum añára, añára onora. Te iín añár torfóttu yián zanai diya giyé, zeddúr añí zani faijjí, buzí faijjí.